Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты райдыдта цыппӕрӕм практикон конференци «Современные научно-технические и гуманитарные исследования. Актуальные вопросы достижения инновации», зӕгъгӕ. Фыццаг бон пленарон докладтимӕ раныхас кодтой ӕрыгон ахуыргӕндтӕ, студенттӕ ӕмӕ институты ахуыргӕнджытӕ. Конференци ахӕсдзӕн ӕртӕ боны. Ӕппӕт факультетты дӕр цӕудзысты практикон ахуыртӕ, конкурстӕ ӕмӕ тымбыл стъӕлттӕ. Сӕйраг нысан ахуырдзаутӕн баххуыс кӕнын, наукӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнын, уыимӕ ног ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ царды ауадзын. Конференцийы фӕлгӕты ма сӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕндзысты фӕлтӕрджын спикертӕ ӕмӕ специалисттӕ. Сегодняшнее, значит, мероприятие, оно очень отличается от того, что мы делали ранее, потому что в основном мы задействовали молодые ученые, молодых представителей наших, так сказать, сообщества педагогического, и это молодые преподаватели, и студенты, и аспиранты и так далее. И доклады в секциях именно им представили для того, чтобы у них была возможность показать себя и рассказать о том, чем они занимаются. Мы пригласили людей, чтобы у них была возможность пообщаться с людьми, которые в их направлениях достигли хороших каких-то результатов, успехов.